Pok, anak lu itu? Iya. Eh, kerja di mana sekarang? Ah, dia masih di rumah. Oh, masih di rumah. Iya. Lah, anak lu yang satu emang gimana kerja? Wah, anak saya mah, Pok, alhamdulillah udah kerja, udah dia mah. Iya, sekarang kerja pakai seragam. Iya, gajinya anu 10 juta. Anak empok belum kerja ya? Ya. Anaknya mah, Pok, udah kebeli anu ini itu segala macam. Anak saya mah udah alhamdulillah. Segala apa yang dibeli udah buat saya. Alhamdulillah sukses anak saya mah. Nah, yalah, orang tua begitu. Orang jangan begitu, Pok. Iya. Jangan galang ngabulin anak depan anak orang tua yang lain. Jangan begitu. Apalagi sama saudara, apalagi sama tangga, jangan, Pok, jangan begitu. Iya, jangan pakai ngagul anak udah sukses, anak udah beli ini, anak udah beli itu. Lah, bukan masalah iri, bukan. Bukan iri dengki, bukan, iya. Sebab itu yang namanya iya penyebab dari segala perpecahan, Pok. Iya. Lah, bukan apa-apa, Pok, yang namanya nasib orang mah beda-beda. Iya, anak empok emang udah sukses. Anak yang satu lagi, anak yang satu lagi belum apa-apa, baru ini, baru itu, jangan pakai di agul-agulin depan orang. Sombong amat, bukan kita iri, bukan, Pok. Iya, dan perasaan orang kita kagak tahu. Iya, siapa tahu ntar kagak tahu kita rezeki dia lebih bagus atau bagaimana. Jangan, Pok, ya. Yang mengakibatkan iri dengki itu begitu, Pok. Emang bukan maksudnya mau iri, tapi kan yang begitu mah kan siapa sih yang kagak jengkel? Anak dibagus-bagusin depan orang nggak boleh. Iya, kudu bangga nggak apa-apa, bangga sama anak sendiri nggak apa-apa, tapi jangan diagu-agu depan orang nggak boleh. Oh ya, gimana konsepnya sih?